'mije ket memestra c'hoant mont kuit a-raok kontañ deoc'h e bartienn pesketa am eus graet. On ket deuet betek Kerlouan met me 'm eus ur c'hamalad hag a zo hag a zo bet bijiner kwa e-pad tout e vuhez, François Chevert d'ar Bougerne, eus Bougerne mat. Setu François deuet on 'vije da bakañ banne kafe, setu ni En ur pakañ banne kafe, marvailhoù ganeomp leun. Setu me lâr dezhañ gaz-me François, me me 'vije bet plijet a-raok ma 'z achez war da leve, war e retret hein. Me 'vije bet plijet mont d'ober un dro ganez e mor evelato er wech kwa, war ar vag 'maomp o reiñ neuze ur vag ur vag hag a zo solut kwa, nav metr a nav metr a hirder kwa. Setu ma Mat la François, ma kerez la François, a vag a zo echu 'm eus aet Ramos Bejin hag amezeg a zo a vag aet penaos en Abarac'h e Plougerne e-kichen Logivi e lak anezhañ pa da goan. Ma kerez a-raok ma vo renket ar vag eh ben ez moaien da lakaat da lakaat da aozañ ar partienn pesketa kwa. Ah ben me a dir ben an dra zo ekstra neuze. Eh ben Lakaomp ra disadorn, disadorn vintin neuze da vont da besketa kwa. Bon ben, me la François, me, me verc'h o paludenn la François da, da eizh eur d'ar mintin, me verc'h eno gant vag, gant ar vag, hag a te peus ket me ben gaout dir da eizh eur hag a mosse war, war gen partien pesketa kwa. Setu me 'moa choujet mestra. Kement hag a mont da besketa mosse, je bet gwelloc'h kaout d'ober dre gamalad all kwa. Setu petra 'moa choujet. 'Mo chouzet pediñ Fañchig, va amezog, va amezog tostañ, kozh a-walc'h dija met hag Fañchig eo an den diwezhañ dindan am eus gwelet o chikañ-butun. C'hwi 'oar petra eo chikañ-butun ? E droez un tamm karotezenn hein, hag a zae hag a rest 'barzh ar jokey hag neuze Hag a-benn an amzer. Allez hop. An taol. Hag an heug a Fañchig ne mosse kaozeal. Ya, brav an amzer, Fañchig, mont a ra, mont a ra. Ar wezh ket peur, dis donc. Poum! Allez, va da votoù. Hag ar e goañ c'hoazh m'ho peus botoù za, met emañ. P'ho peus aet gant spadrilhoù, tout an dra-se treaveziet, tout, setu aet rez mont gant ar robinet evit kempenn atav da nebeutañ, quoi. Setu ar Fañchig-se A-forzh da da jikabutiñ morse dit-on. Tout e zen o deus da vezañ melen. Melen-beuz ha goude-se deuet da vezañ du. Hag a du goude-se int deuet da vezañ 'chom ket met a grichoù ken, tammoù grichoù bihan. Ha tu fañch eno kwa. Ni a ya atao fañch, c'hellez ket chom morse atao gant e genoù hep den morse, c'hellez ket memes sokañ un tamm bara kwa. Mat na non, mais mais ket da lakaat un dentier, lakaat den nevez kwa. Non, non merde. Setu bon, chome morse, chome morse, chome morse, setu bon. A-benn ar fin mestra a-forzh da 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 lavarout dezhañ, bon mestra ket gwech morse, ket gwech e vez memes un tamm bara kwa. Setu Gallet kazniad ti an tenner-dan kwa. Setu ne gav Fañch ti an denner-dan, an tenner-dan. Tu es eno. Vit an den eo la Fañch. Gouzout 'ran hag an an tenner-dan, gouzout 'ran merde. Setu la dezhañ. Digor da c'henoù. Oh! Oh! C'hwezh-val, c'hwezh-val. Setu bon, 'benn ar fin mestra, gallet kempenn e zen dezhañ, lakaet den nevez edon. Un appareil dentaire, lakaet un appareil dentaire nevez da Fañch. Ha Fañch laouen tout ha den brav dezhañ. Ha renet debriñ kig, farz, forzh petra tout. Ekstra, den brav dezhañ. Setu barrek Fañch. Hag me 'moa bon Fañch eo bet deuet zont ganeomp ivez da besketa hag me 'moa dit ah Ifig an Tial ya Ifig an Tial get hennezh ez ta plijadur en e ra atav taolioù kamm en e ra setu get me get hennezh matre e vo plijadur ya setu me 'moa lavaret da Frañsez Chevet bon me me bet o Fañch hag Ifig an Tial ya hag me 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 a zigaso ar c'has-krout evit penaos evit evit apartien pesketa setu 'moa kemeret pate saucisson Andouilh, amann, bara ha gwin ya, gwin eo kemeret ya. Setu ni omp tri omp gaet e Paluden da da ezed ha mintin setu hag Fañchig va amezan. Me enfin me zo sur me 'vezo klañv er mor me, me 'vezo klañv er mor, me zo sur me bon. Ben non 'vi ket klañv met me zo gwelloc'h ivez met te zo bet 'ba ar bigi bihan ha penaos de promenad en mer ha traoù mod-se gant ar vag ma'z eus gant François Chevert met aze emañ disoursi met aze e vez solut kwa. Oh non me 'vo klañv ben non mais allez deus setu ni nemet e Paluden eno setu diskennet betek ar porzh hag eno didon ez en daolenn evit François Chevert en gae gant e vag setu ni omp pavar eno o tribi kwa tribi c'has-krout ha rabloc'hat bon gwin ganeomp bara tout. Ha me 'oa klañv ben non dreb evañ banne gwin solut war an dra-me hag o naez start tout bon. Setu aet 'barzh ar vag kwa. Fañch en oh la Fañch me me m'on ket mat m'on ket mat me. Ha tu lakaet ar moteur en-dro kwa. Eno gant ar c'hwezh a gasoal eno, ha saveteat ar paotr didon. Ha neuze tamm e c'hwezh deus ar memes evel giz ar 16-40 John Deere neuze soñj dezhañ setu. Saveteat an bihan a Fañch gwelloc'h. Tu bon, eh loc'het ar vag, allez dav, aet treuzek en abarac'h. Ar abarac'h 'vel anezhañ gwenn-kann didon. Oh, c'est ket gwall vat ken gantañ gwenn-kann kwa. Me n'on ket mat, n'on ket mat. Bon, sell pelloc'h, met sell a-raok, ra sell a-gleiz, sell a-raok, met. Tu, hop, e Rozene, on met trezek enez verc'h eno, hag eno gouzout ar mor eus an, hag eno eus reier hag ar mor eus c'hoari eno kwa. Setu, benn ar fin 'tav, Tardet ar vag kreiz ar mor hag François Chevert kroget da besketa kwa. Hag va Fañch din-me eo eno oh non non ah tamm on klañv Ben non mais oh ha setu bon François Chevert paket da pechañ pesk gantañ pesk ya hag ha penaos kroget da digeriñ tout kwa bon allez hop preparer pesk hag va Fañch din-me eo fouzh ar vag eno. Oh, m'on ket mat, m'on ket mat ya. Oh, oh. Kentañ kentañ gwelet anezhañ, tout a boued mat da pesked. Oh là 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 là, deut tout a boued mat e-maez da pesked. Setu bon, e doa eno fouzh a vag neuze. Kentañ gwelet aze, oh ma lâret an taol neuze. Oh va zen mea, kouezhet va zen en dour e mor mea. Kouezhet an den e mor didon. Ai ai ai, setu faezh fouzh ar vag, hanter-varv, gwenn-kann. Hag Ifig 'lavare, Ifig an ti all, hennezh e lavare, eh, da Ifig, bezañ ret d'arri va zen dezhañ mea, ha gwell a ri, an dra a saveteiñ anezhañ mea. Oh mais a rabat dit ober an dra-me, rabat dit ober an dra-me, aet pelec'h ganeomp sur. Et puis bon, yo yo gwell a ri là, evit nevez vat deoc'h. Hey, Fañch, vez ket bet en gavet da zen zo bet kavet 'barzh kova ar pesk. Hañ Da zen a zo bet kavet 'barzh kof ar pesk lavare lavare Ifig dezhañ. Va zen 'barzh kof ar pesk, an dra zo ur burzhud neuze Fañch. Sal yo sal me enfin yo sal me setu Fañch kemer anezho. Oh n'eo ket va re 'mañ. Setu bremañ ur wezh perak parce que kement all c'hwi a boan kaout den nevez gant an asurañsoù.